Сывлӑх сунатӑп эфирта тепле калаҫу студире эпӗ Светлана Лекимова тата пирӗн черетлӗ сумлӑ хӑна. Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин управленийӗн ветеранӗсен канашӗн председателӗ Ардалион Павлов. Сывлӑх сунатӑп сире. Сире те сывлӑх сунатӑп, Светлана. Ардалион Федорович, эсир нумай ҫул Федерацин хӑрушсӑрлӑх службинче тӑрӑшса ӗҫленӗ. Паянхи кун та хӑвӑрӑн ӗҫтешӗрсене хавхалантарса тӗрлӗрен те тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнатӑр. Мӗнпе ҫыхӑннӑ вӑл сирӗн ҫак ӗҫ? Мӗн тӑватӑр? Ҫак председатель ӗҫӗ ҫӑмӑл-и? Пукане ҫемҫе-и? Ну, мӗнле каламалла-ха, Светлана? Чӑнах та ҫак хӑрушсӑрлӑх комитетӗн председателӗнсен шутӗнче ӗнтӗ нумай ҫул тӑратӑп. 29 ҫул пултӑм ҫак ҫар ҫыннисем хушшинче. Ветерансен председателӗн эсӗр калашле пуканӗ ҫинче эп 18-мӗш ҫул ларатӑп. 18-мӗш ҫул. Ҫавӑнпа та ветерансен пурнӑҫӗ пирки эп калама пултарап нумай. Киле пулсассӑн, ну, вӑл килех те мар пуль-ха. Килех те мар пуль-ха. Анчах та ҫакна каласшӑн. Пукане те ҫӑмӑл, те йывӑр вӑл урӑх ыйту. Ытларах эп пӗлетӗп ак ҫакӑнта Шупашкар Чӑваш Енӗнче ӗҫленӗ ветерансен пурнӑҫӗ пирки. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ветерансен ушкӑнӗнче пограничниксем те килеҫҫӗ, тӗрлӗ регионтан килеҫҫӗ. Урӑх ҫартан килнисем те пирӗн пата килеҫҫӗ пенсие тухсассӑн. Вӗсене пӑртак сахалтарах пӗлетӗп пулмалла, а хамӑр патра ӗҫленисене вӗсемпе нумай ҫул пӗрле ӗҫлесе пурӑннӑ пирки чӑнах та лайӑх пӗлетӗп. Пукане пирки мӗнле каламалла-ха? Пукане вӑл интереслӗ пукан. Ҫынсене хисеплетӗн пулсассӑн, ҫынсемпе нумай хут тӗл пулса калаҫатӑн пулсассӑн, вӗсемпе калаҫмалли сӑлтавӗ те нумай пуҫланаҫҫӗ. Хӑш чух ыйтса пӗлес килет, мӗнле ун сывлӑх ветеранӑн, мӗнле пурӑнать вӑл, мӗнле ҫӗнӗ хыпарсем килӗнче, ҫемьере. Кам ҫуралнӑ, ывӑлӗ ҫуралнӑ, хӗрӗ ҫуралнӑ, внуксем уже ҫуралса ӳсеҫҫӗ. Вӑл лайӑх хыпарсене пӗлес те килет, ҫынсене те каласа парас килет ун пирки. Ну, хӑш чух калама йывӑртарах та чылай ветерансене ӑсатса ямалла пулать ӗмӗрлӗхех. Акӑ анчах пирӗн пӗр ветеран 95 ҫул тултарчӗ те 96 ҫулта ҫӗре кӗчӗ. Питӗ хисеплӗ ҫын Федоров Михаил Федорович хӑрушсӑрлӑх совечӗн ҫыннисем валли питӗ нумай ӗҫ турӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Ун пирки эп нумай каласа параттӑмччӗ, но вӑл кирлӗ япала мар, вӑл каламалли япала мар. Анчах та ҫавна кӑна каласшӑн, чӑнах та ҫыннӑн ӗмӗрӗ вӗҫӗмсӗр мар. Вӑхӑт ҫитсессӗн, ҫитмесессӗн те хӑш чух ҫамрӑклах каяканнисем те пур. Вӑл питӗ хурлантарать. 50 ҫулта кайнисем те пулчӗҫ, 60 ҫулта кайнисем пулчӗҫ, ҫӗре кӗнисем те пулчӗҫ. Вӗсене лайӑх хисеплӗ сӑмахсемпе, хисеплӗ ӗҫсемпе ӑсатса ярас килет. Ветерансен пуҫлӑхӗ вӗсен патне пымасассӑн ҫав йывӑр ҫемйи валли йывӑр кун мана ӑнланмасть пуль. Тӳрех ыйтаҫҫӗ, а мӗнле пирӗн председатель килмен паян, ӑсатма килмен паян. Тӗпре ҫӑмӑл пултӑр тесен кайса ҫынпа калаҫмалла, юлашки хут тӗл пулса унпа ӑсатмалла. Ӑсатмалла, ӑсатмалла чӑнах та. Ҫавӑнпа та вӑл ӗҫ пӑртак йывӑртарах пулсассӑн та эпӗ шутлатӑп хисеплӗ ӗҫ. Ҫамрӑксем ӳсеҫҫӗ, юбилейсем тулаҫҫӗ. Юбилей кунне ветерансен пуҫлӑхӗ пырса алне чӑмӑртамасӑр хисеплӗ мӗнле калаҫ-ха ӑна хисеплӗ адрес памасассӑн, адрес памасассӑн, эп те вара хам та шутлатӑп, вӑл тӗрӗс мар пулать. 50 ҫул тултарать, 60 ҫул тултарать, 70 ҫул тултарать. Обязательно вара ҫав хисеплӗ адресне парса чӑмӑртаса, аллине чӑмӑртаса хӑш чух ыталаса чуп тӑвас та килет ун пек ҫынсене. Вӑхӑчӗ ҫавнашкал. Ҫынсем ватӑлаҫҫӗ, ҫынсем ӳсеҫҫӗ, ҫынсем улшӑнаҫҫӗ, ҫынсем кӗтеҫҫӗ хӑш чух. Мӗнле-ха тет мана тет, вот 70 ҫул тултарнӑ та пӗр ырӑ сӑмах та каламарӗҫ тет. Ун пекки те пулма пултарать хӑш чух. Ардалион Федорович, эпир сирӗнпе ахален мар Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн тӗл пултӑмӑр-ха. Ыран пӗтӗм Раҫҫейӗпе ятарлӑ парадсем йӗркелесе пирӗн хаклӑран та хаклӑ ветерансене чыслаҫҫӗ. Шел пулин те, юлашки вӑхӑтра хамӑрӑн истори пирки интернетра, интернет уҫлӑхӗнче, кӗнекесенче, тӗрлӗ журналсенче историне суйса каласа параҫҫӗ. Мӗнле ҫак ыйтусене пӑхатӑр эсир? Вӑл питӗ чӗрене ыраттаракан, хумхантаракан япала вӑл. Вот ӗнер анчах телевиденипе пӗр специалист каларӗ. Пирӗн ҫӗршывӑн историйӗнчен Прибалтикӑри кӗнекере 10 йӗрке ҫырнӑ тет. 10 йӗрке пӗтӗм. Ытти 10 страници йӑлтах Америка мӗнле ҫапӑҫни ҫинчен, ытти ҫӗршывсем мӗнле ҫапӑҫни ҫинчен. И ҫырнӑ ҫавӑн пек Совет Союзӗ вроде ҫав вӑрҫӑра, иккӗмӗш вӑрҫӑра ним те туман. Йӑлтах пӗтӗм ҫӗнтерӗве тунӑ американецсем, акӑлчансем, французсем тата такам-такам-такамсем. Совет ҫыннисем вӑл вӑрҫӑра пысӑк пулӑшу туман та тесе каласшӑн. Йӑлтах, йӑлтах тунӑ вот урӑх ҫӗршывсем. А самый, самый йывӑр ӗҫне тунӑ, самый йывӑр ӗҫне тунӑ именно совет салтакӗсем, салтак, совет ҫарӗ, хӗрлӗ ҫар. Эсир хӑвӑр пӗлетӗр лайӑх, мӗн чухлӗ халӑх Совет Союзӗнчен хутшӑннӑ, мӗн чухлӗ вилнӗ, мӗн чухлӗ ҫухалнӑ, сарӑмсӑр, мӗн чухлӗ урӑх ҫӗршыва лекнӗ, тыткӑна лекнӗ, таврӑнайман каялла. Чӑваш Республикинчен кӑна 200 пин вӑрҫӑра пулнӑ. Вӗсенчен 100 пинӗ таврӑнман, 100 пинӗ таврӑнман. Кашни иккӗмӗш ҫын пӗтнӗ. Тата нумай питӗ аманса килнӗ, чирлесе килнӗ, вӑрҫӑ хыҫҫӑн нумай пурӑнайман ӗмӗрӗ питӗ кӗске пулнӑ ҫав чирсем пирки. Ҫавӑн пек картина вӑл тата ытти облаҫсемпе те. 44-мӗш ҫулта пӗр статистика курнӑччӗ Белоруссин музейӗнче ҫырнӑ 44-мӗш ҫулта мӗн чухлӗ Совет Союзӗн геройӗсем наци тӑрӑх. Унта списокра кӑтартнӑ ҫавӑнтан ҫавӑн чухлӗ, ҫавӑнтан чухлӗ. Чӑваш Республикинчен 44 герой Советского Союза. 44. 44 ҫултах вӑл. А тепӗр пысӑк республикӑсенчен тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ геройсем. Мӗне пӗлтерет вӑл? Чӑваш халӑхӗ питӗ тӑрӑшса ҫапӑҫнӑ, питӗ тӑрӑшса хӑйӗн вӑйне хунӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн халӑха ҫавӑншӑн кӑна та пулсассӑн питӗ хисеплемелле хамӑр халӑха. Вӑл чӑваш халӑхӗ вӑл питӗ ӗҫлӗхлӗ ҫын, ӗҫлӗхлӗ халӑх. Раҫҫей историне ҫак 10 ҫул хушшинче пӗр 20 хут та улӑштарса пӗтерчӗҫ. Кун пек ҫыраҫ, апла ҫыраҫ, апла ҫыраҫ, апла ҫыраҫ. А тӗрӗслӗхӗ ҫитмест. Вот халь правительство та ун пирки шухӑшлать-ха. Раҫҫей историне тӗрӗс ҫырас пулать. Мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пек ҫырас пулать. Кунта шӑп та лӑп савӑнӑҫлӑ хыпар. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ те Владимир Путин та ҫак ыйтупа пӑшӑрханса вара ҫу уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче ҫӗнӗ саккун ҫирӗплетнӗ. Ҫак самантран ҫак айӑплӑ ҫынсене пысӑк штрафсем парӗҫ тата ыттисене айӑплӑраххисене тӗрмене лартма пултараҫҫӗ вӗсем халь ҫавӑн пек. Ман шутпа, пирӗн кӑҫалхи президент, хальхи вӑхӑтри президент Путин питӗ ҫирӗп, лайӑх, тӗрӗс политика тытса пырать. Питӗ кирлӗ политика тытса пырать. Вӑл ӑслӑ ҫын, нумай пӗлекен ҫын. Ытлашши кирлӗ мар идейӑсем памасть вӑл, самый пурнӑҫра кирлӗ япаласене тӑвать. Ҫав унӑн канашӗсене эпир тума пултарсассӑн пурнӑҫ лайӑхланмалла. Ардалион Федорович, тавтапуҫах сире пирӗн пата килсе курнишӗн, сире уяв ячӗпе саламлатпӑр. Сирӗнпе те хаклӑ телекуравҫӑсем сыв пулӑшатпӑр, чипер юлӑр.